mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni di bata di hita di minggu eksaudi imana tersurat di 2 Samuel bidu 22 ayat sada tolhas tu ayat pitu songono madidok disi. Dungi di hatahon sidapi ma tu Jahoba akahatani edeon. Di ari dungna pinaluani Jahoba ibana sian tangan ni saluhut musuna dohot sian tangan ni si Saul. Nin nama Jahoba do dolok batu diau dohot hapur sakku jala si palua au. Di batado partano batu aku marhapusan tuibana doau. Lombu-lombuku dohot taduk ni partuauku. Paroding-oding aku dohot hapur sakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo sayhu pa jauh-jauh do Jahoba natamasi pujioni jadi malua ma au sian akka musuku nunga pola dihaliangi akka obak ni hamatean au akka sungai ni hajahaton manonggoti au nunga pola dihaliangi aka rate ni banua toru au dilikupi aka jorgong ni hamatea ni au jadi dinatar gogoti au hujou do Jahoba jala hupangiar anggukku tu de bataku jadi ditangihon ni bana suara kisian jorona jala tolhas angguki tu pinggolna ido saat ni turpuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus di guarido minggu tasadarion ima minggu eksaudi namar lapatam mai boita jaha di pesalmen bidu 20 pitu ayat pitu molo di cover jamita nadong dititingta takas do tarsurak disi dina disuarahon dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan, kasihanilah aku dan jawablah aku. Di hata Latin didok, audi domine exaudi me. Molo di hata Batak didok, saya tangihon ma suaraku. Jadi molo didok saya tangihon ma suaraku, alusan ni Jahoba au, boydo gabi tabba pakirimon ni badung mabigion. Pasti ada kekuatan yang baru yang muncul ketika kita mendengar kalimat ini. Karena seruan ini menyatakan siapa saja yang berdoa, satu kepastiannya adalah Tuhan mendengar. Boydo dibayakop kamu sugari makatai hamu nga satu nga jom makata itu ya nakon HP dang ditangi hok kamu bado pakai kilala muna pasti suguhir roha bering makan anak ni oma nama malu songoni tornita do roma oma na tong songoni di bagasan rohana anak ni among namaon tornin namuse marsia lusa-lusan nasida di bagasan rohana holan ala ni dang ditangihon alai adsura ditangihon ya nakon ganup akka pakateota totu pakilalaat tape songoni masonangna songoni malabok pakilalaat ta mulu ditangihon jala diulahon ganup akka nahinatahon tarhira songoni musehita itu donga jol madope ya nakonika donga jol madoi apalagi ditiki namar tangia kita jauh-jauh tu debata laos ditangihon tangiang ta api tordapok rohata ama hira-hira pangiduat tahuduli tadi son ama pangiduat tanian na prioritas na ikon nian ditangihon debata mulu misal na hudok tuhamu tordoko kamu masonari tolu pangidua muna ngadapok be dang dope ala sikop sudete walau songoni gebedang di botoi mana be martangi yang manangnya kon nariko di dirina ala pakilalaan na molo nga di si behe pengi nga labok pakilalaan hape dang no be
Karena ketika dia akan pergi, ketika kita tidak bisa mengatur bagaimana parhepengoni, itu suruh sarpikirata alani ido kepastian yang berlaku. Tuhan mendengarkan suara anggu-anggukta. Ditiki hagu gotak kininna. Ditikilah serohaki ditangi hodo. Adong sada carito ma nama ripola ma dohono non. Taringo tu sada lali elang. Di ida ma di laut ngadong santapan natabu imadeki. Ditiki ibana mamereng deki pitor di buah imana masa ada ancang-ancang asaboy di takubana dekion. Dipatuki ibana ma pamanganna asa dihapiti ibana ma dekion. Baru neng habang imana dibayam ma dipakna dicengkram ninna kan. Hape pitor atau pimana habang lupa ibana. Dan apala guguhiak dibayan gabi malu ma dekion. Alay dang na laho tu lalii nanang idawota. Tu dekido. Sugari ngadi takup lalii deki. Kita bisa bayangkan bagaimana pergumulan kita yang begitu berat, yang mengancam kita sampai kita tidak bisa lagi seolah-olah bernapas dengan lega. Manang boy dohono tam menak modo pedang boy be. Manang dodohonon dang boy be iba mangan dengan bahagia. Songoni ma pakilalani deki. Alai di simalua deki madabu. Tulauti muse. Songoni ma Maria iya marulup-ulup yang rohana. Bagaimana ketika kita boleh keluar dari setiap pergumulan kita, dari ancaman maut, sukacita itu akan meluap-luap, dan jangan lupa untuk mengucap syukur. Akhirani dongeng ni dana dui, ditiki cicak, ditiki na mate lapu, marungu tu do cicak digijang. Alai ditiki topu ma galak lapu, lasir rohana sida martopap ujung nama dabu. Olo dosongoni jolma, molo pasona kurohana tidak terukur kebahagiaannya, maka kadang dia bisa jatuh seketika karena dia lupa diri. Alai kebahagiaan aneng dohonokku ima ditangihon jahuma suara angguk-anggukta, laos ido nama bahen adong kelegaan sonang pakilalaan dung ditangihon. Itu yang kita harapkan. Ikon jumono do tu jahuma iba pasaton anggu-anggukta aido pakirimota. Molo turpukon nakin didokon say hupa jauh-jauh do jahuma natamasi pujioni. Dang holan didokon say hujau wala sali. Alai molo didok say hupa jauh-jauh ada berulang-ulang. Ditiki si Abraham mangido asa marianakon ibana sian si Sara. Mungkin hita nama nangyakon akatang yang tanakin na tulu na hudokoni. Itu masih seminggu ini kita doakan. Mungkin masih 1 tahun ini kita doakan. Atau mungkin masih 2 tahun. Bayangkan jika si Abraham itu berdoa terus menerus kepada Tuhan. Iman endok na say hupa jauh-jauh. Dapotan di mana? Dapotan. Di namar habing itu ni bana. Manangiak kon ganuk akan hirim ni rohana. Saya jupangat dolas ni roha. Saya jupangat do dihalak na mangido. Molau mandokon MCK mintalah, carilah, ketuklah. Bukan MCK yang lain-lain. Mintalah, carilah, ketuklah. Molau atarna maol dapot apa yang ngamar tanginya kita. Olo dokan ningok kan. Molau on gati majodoh MCK inakikan. Mintalah, carilah, ketuklah. Pasti kamu akan mendapatkan sesuai dengan apa yang kita harapkan itu. Dan sesuai dengan kehendak Allah tentunya. Molo didok prioritas ngata atu si bei. Nah dia mana tumi bona ikon si pangido ota.
Alai molo naing mangido kamu di hati bo ni pangkat, gaji do lana asing. Ingot tamuma, orang yang berada di tempat yang tinggi ibarat orang yang berada di bangunan yang tinggi. Maka jika datang gempa, dia akan lebih cepat dihutur asamadabu. Alai molo hoddo o jahanna, nang sati bana di hati boon, boy do jupangan di bana di ketenangan. Sama seperti orang yang naik pesawat. Molo ibarat nadong turbulensi, boy do iba mangorom diri niba sonong mabiar marhiti na martangiyang. Seperti itulah kadang kehidupan ini. Kita digoyang, digoncang begitu kuat. Tapi ketika kita hupa jauh-jauh do jahoba nata masih pujioni, artinya perlu ketenangan di dalam hal berdoa. Dakumoto manginang, huripu dodung satau di Jakarta beda do di Medan molo mar pesta marulaon nalau martangyang mangan. Mulu di Medan martangi yang mahita ina padita mak. Mulu di Sondang adong apala tradisi, mulu di Medan tradisi, mulu dong namar pesta panguliana pamuli boru, padita manang situ adong nama bentang yang manga do manutup. Di son hiramago do hurasai dakuboto mulai tahun pigai dakuboto alai do honokku ma sursar do halak ditikin na lau martangi yang manganon. Geriada martangi yang mahina itain na paralado manang na isipe mabetang yang adong do pina manal tali jagal. Daku boto buhay. Ati nasa rupa do pangalamata. Ala baru marulaw kami tu siatar manguli toku atar songoni do pe martangi yang mahitain na kan memang naikon jaga di diri ni badotong. Unang pala ta bereng-bereng hala na martangi yang do mana manangdang. Pokok nasa dok molo di dok martangi yang ninopi matangan niba. Pas mardela niba so may iba di hajongjongan nibay. Unang pola tu dia mangaluli hudulan. Olan mangaluli hudulan nga aminin na situay manang paditay. Ubay ni ino rikot ketenangan. Geriada ditikin na lama betangi yang pe olo do diusip pun raja parhatay. Hatop da inang tangyang mangad doon. Torina. Gabibingung iba naman yang marudo naik kamyon na rakuma. HP molo martangi yang halak rikot do tenang. Dalam keadaan yang betul-betul berharap supaya makanan itu menjadi kesehatan. Nampi jagal na nialang dang nama bain hati boon kolesterol. Kan itu riko do ketenangan. Mulu gauri ba martangi yang isi na tangihon dengan ombe. Ubay ni ido perlu ketenangan fokus ketika berdoa. Makuba si maaw ya di HKBP Sentang Resort Kisaran. Mulu sensia tari rel kereta api kedua belok kanan. Coba kamu mamulu tuhu tamu te. Jadi tiki martangi yang olah naga ori tahun lo mabetangi yang. Akasi tangya konon ina mang situa matong. Ala on tangi yang sian naro di partangyang anon. Dungi dibangi doma. Mangi doma juau tangi ko kamu majo beruta neng wisuda. Enak beruta si pai dua. Wido di dia wisuda ina kana diba alalas rohana tong. Oh wisuda dia hadoi mana di Semarang. Enak ala neng tu siat tong aka SPH asa paingot tong. Itu kan tong doon marketing. Mangurupi SPH doa won di Semarang. Enak. Jadi wido manguduk mamusi gudang akatangiangon ngahudok ditikiaw na marjamita. Cata inang anon lupa. Ngaso mali pambay tangiang. Oh lupa. Dia lu si depe. Masuk ma dung sipul jamita. Tangiang sen perjabu do tangiang sen naro. Masuk ma inangon martangiang. Ali Tuhan di mata manami. Mau lihatin nunga di papunguho kami di son. Di bagas ni keluarga namion. Nunga taruli kami di hatam nabadiai. Tuhan di pangiduan ni amanami inanami perjabun naneng wisuda ma boru nasida sipai enak lupai mana sipai sada dua tolu dang ningot alai digoit amat tanah dihabirangna dua enak dibayar tanganna asa unang terbigi suarana sipai dua naneng borhat ma amanami inanami tuh inama muse. Jadi rodongan nion na di siamunna mungkin lupa juga
Dang diingot na tu Sumarang. Dido, tu Makassar. Ina. Roma tong. Ina taon. Daong. Semarang do nakin. Ina ma. Jadi di dia do na naing dohonon tadi si. Holan na di bagasan satu. Amin tangyangon. Holan na hutur ma ala top up triple atong dinding ni nasida. Jadi molodong na mekel kan hutur-hutur do triple ki. Gabi sudah na makilala na mekel na rak martangyangon. Kan nung ngagait di na martangyangi karena apa? Dia tidak fokus. Dia tidak mempersiapkan hati dan pikirannya. Terkadang kita merasa molonang soma lama betang yang hiraholan sebatas hasomalo nih. Tidak berasal dari dalam hati yang begitu murni dan fokus untuk berdoa. Mangido tutu di bata. Omma Tuhan si pangido on nami. Omma si halasono nami saliling na mangulu kami. Mamukasian akan namasa lasmi roha dohot agogotan. Toktong doho madongani hau. Jadi ado na masa diturbukon. Masa tahatai taringo tutangi yang HP ngalewat minggu rogate. Saat itong na turbukon, ede puji-pujian ni si David doon. Ede puji-pujian na ala niyaha. Ala malua ibana sian SMS. Jujuk kan? Senang atau suka melihat susah. Manang balik sa. Susah melihat. Hima. Seru ba deh, di pabalik-balik petong doi, ajukaton ni roha doi, latay ni roha doi, nama korhon dosa, alani holan pardonganon na sega, boy do sursar di parsahu taon. Holan dua halak don, manang tolu halak tabain, manang opat halak, otik do pe opat kan? Alay na opaton, boy do maben sursar parpungan di dia pe. Karena banyak yang tidak profesional di dalam mengendalikan dirinya. Molo ibana dope presiden dangolo au mangihuton sude akka nanidokna torinna duka molo ibana wali kota la soolo awinna molo ibana dope padida di sidang olo omma jugul ni roha late ni roha nama baik kita sursar do di akan naing mangulahun nadingkan apa yang harus kita perbuat taida masih Daud ditikina masa pangaliliun tu ibana marhite si Saul ala sogoro hana mamereng si Daud. Dangola ni gudakian akan namasa di tonga-tonga di parngoluanna. Tapi ingat dia tidak salah arah. Dia tetap berdoa kepada Tuhan. Nang pegudang akka parsuriun di ngoluna dia tidak berhenti pajau-jauh gorni di mata. Ya dorahita ate am anginang mangadopi ngadinggan ulota. Tutudo marsitutu hita mangulaw na kaulota alay torok na makasugohon nading gado ni ulahon alay adong tong na makosomi iba nga baga ni bahin hapi na law tu iba na musemay do iba di hosomi tapi apa yang harus kita lakukan tanya ko ni bana mangido tangir kita dutudu iba ta baik kok kamu majo parsuryon na masa di si Daud. Pola madido ibana gobaran-gobaran tarhira songo dia mamuka sian ayat 5:1 onom didok. Nunga pola di haliangi akka oba ni hamatian nau. Akka sungai ni hajahaton manonggutiau. Nunga pola di haliangi akka rate ni banua toruau. Dilikupi akka jorgong ni hamatian niau ninna. Bayangkan dia seolah-olah berada di dalam gua, kemudian dia berteriak minta tolong, tapi satu pun tidak ada yang mendengarkan dia. Tarina rakin di patu jolo ni jamita, nanong tabigi. Bohado pakilalata, dang ditangihon anggo-anggota. Manang bohado pakilalata, ngatu nadinggan na lautu yanak doi alay yanak kondang manangihon. Aha, nagabe, si podaon tu ibana. Pasti kita akan merasa kecil hati, dan mungkin kita salah arah. Tapi Daud tidak seperti itu. Alay dohonot tama. Ditikina naing dibunuh si Saul. Raja David. Allah memang adong do puji-pujian na satu si Raja David. Sian aka rakyat na niuluhon na ditiki. Kalau dalam bahasa Batak dikatakan meribu-ribu boy ditaluhon si Saul aka musuh
Alai yang si Daud marloksa-loksa. Wah mohok mati-tena. Baik kamu maju. Sugari misalnya makatai maruas tuiba ditiki padita Rebeka di son. Begekido di sonena. Alai masuk main ang padita ririn. Waduh. Soko di mak. Hancur na inna kan. Delay inna. Hancur. Oh mana bahaya. Dia membandingkan tetapi bukan untuk membuat maju. Hati-hati. Ya kalaupun ada penilaian itu sah-sah saja. Tapi unang mabahin sugoro hani halak. Itap ni penilaianmu mai. Penilaian mai. Tapi untuk membuat bagaimana supaya gereja kita ini maju. Bagaimana supaya semakin banyak orang yang datang ke gereja. Nungamar minggu tahena ilabung kiri kanan muna na di jonok jabu munai. Manang lalo isi. Imana lo nama naoni. Nalau tu surgo kenang marbocengan toh di. Alaika didok dubuan sedanari. Itu si dolo si ulah honota. Parbu ini tangiang. Tapi Daud menunjukkan puji-pujiannya sorak-sorainya. Mau lihat Tuhan. Nunga di palua wow. Mau lihat Tuhan di tangio kodo suaraku. Alisada do amanginang nagabi syarat asa ditangion di bata anggu-anggu tak manang natangyang ta. Ama syarat na tabuka mabibil ta manang HP suci Matius 21 ayat 22. Tabuka masonari nang marsubu ate. Sonari do. Matius 21 ayat 22. Ama didok disi molodung Jepang rap mahita majaha. Ai jaloon muna do saluhut nasa na pinangido muna ditangiang muna anggo na porsea hamu. Porsea do pe hita ditangiang tamanginang moloso porsea do pe ba pangido magomos asa disuaton manang disuruh di bata marhite tod di porbadiai mangingani rohata laho mangido di bagasan haporsiaon nasitong. Jadi ede puji-pujian noma tada nang dipalua di bata. Jadi apa respon kita ketika kita mendapatkan apa yang kita doakan? Jangan lupa diri seperti cicak tadi. Tapi dia mengucap syukur kepada Tuhan. Dan kita henakin edeni kor partukuan. Sai puji de bata. Na sai tok tong basa era lagu wajib ni ala kodo nate. Sampai apa lau dung 3 bulan lau di son. Alay nang pesongoni nang pe lagu wajib olo do sepele halak. Gawe nang sitong dedehon on songon naman tak runakin apalagi pangiol ni dirheni. Kani do. Sai puji de bata boy do rapi tamang edon. Na sai tok tong basa. Na sangat marmuliai nga itap ni be lau mandok puji made bata nasai toktong basa nasangap na marmuliai. Jangan sampai hilang rasa syukurmu ketika belum mendapatkan doa yang engkau panjatkan 1 minggu, 1 tahun, 2 tahun. Teruslah berdoa dengan penuh fokus dan kesungguhan serta iman yang benar. Amin martangnya kita.